Herkese merhaba. Öksürüğü şıp kesecek bir tarifle geldim. Şöyle gördüğünüz gibi zerdeçalım, zencefilim, birer tatlı kaşığı. Şöyle iki adet küçük boy soğanım var. Ben de büyük boy olmadığı için küçükten doğradım. Siz bir tane büyük boy olarak doğrayabilirsiniz. Şöyle dörde böldüm hemen. Ne yapıyoruz hemen? Hemen kaynamış suyumuzun içine atıyoruz bunları. Öncelikle şöyle soğanlarımızı atalım kaynayan suyun içine. Şöyle burada yaklaşık 3,5 su bardağı var. 3,5 su bardağı su var. Şöyle ekledik. Üzerine hemen bir tatlı kaşığı zerdeçal. Sonra hemen bir tatlı kaşığı zencefil. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Bu güzelce kaynayacak. Kaynadıktan sonra hemen ılık bir şekilde öksürüğü kesmesi için bir tatlı kaşığı bal ekleyerek, yani eğer normal bu tatlı içebiliyorsanız için sıkıntı olmaz, yani içebiliyorsanız. Biz içemediğimiz için hemen bir tatlı kaşığı bal koyacağım içerisine. Öyle içeceğiz. Size de bunu tavsiye ederim. Gerçekten de etkisi, faydası çok. Yani sesimden de anlaşıldığı gibi hastayız malum, kış ayları. Hele ki bu hastalık döneminde. Gerçekten de tavsiye edeceğim bir kür. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Sadece bir 5-10 dakika kaynatsanız yeterli. Hemen bardağa dökelim. Ilık bir şekilde tüketelim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Evet, altını kapatalım. Bardaklara dökelim. Ben şöyle kepçeye alacağım. Pardon. Şöyle kepçeyle alalım. Bardaklarımıza ilave edelim. Evet, şimdi birer tatlı kaşığı bal.